Miren quiénes llegaron. Los cargadores nuevos de Eevee. Parecen una camarita digital divina. Miren con el cablecito para cargar. Miren lo que es. El cablecito de la entrada de iPhone. Y después acá de este lado el que es de entrada tipo C. Y miren lo que es el negro, qué genial. Es como una camarita, es hermoso. El rosadito, miren lo que es. Qué lindo y delicadito.